Puag thaum ub, nyob rau ib lub zos muaj li ntawm 100 tawm yim neeg. Lub zej lub zos no muaj laj mej pej xeem coob dhau lawm ces tsis muaj chaw ua noj ua haus lawm. Muaj ib co kwv tij Hmoob lawv thiaj li txiav txim siab hais tias yuav tawm mus nyob rau lwm qhov chaw. Cov kwv tij Hmoob no lawv thiaj li tawm mus nyob rau ntawm tus dej Kuam Tooj. Ho nyob ntawm lawv lub zos qub ntawd los kuj tseem tshuav ib co kwv tij Hmoob nyob thiab. Tiam sis nyob rau ntawm lub zos laus no mas muaj ib tug hluas tham tau ib tug hluas nkauj uas nrog cov kwv tij neej tsa no mus nyob rau tom lub zos Kuam Tooj lawm. Tus hluas no txij li thaum nws tus hluas nkauj mus nyob rau tom lub zos tshiab los yog lub zos Kuam Tooj ntawd ces tus hluas no nco nco nws tus me hluas nkauj li. Muaj ib hnub nws thiaj xav hais tias nws yuav mus saib nws tus me hluas nkauj nyob rau tom lub zos Kuam Tooj tod. Tiam sis nws tsis pom qab ke mus ces nws yeej paub zoo hais tias taug txoj kev ntawd mus tod ces tej zaum yuav pom, tiam sis nws tsis tau mus dua. Ces nws thiaj li, vim yog txoj kev nco, ces nws thiaj li maub dub mus xwb lauj. Xws li mus ntawm lawv lub zos laus no mus tso tom lub zos Kuam Tooj, ces mus li ntawm ib hnub ke tsaus ntuj ntais mas thiaj li mus txog. Tus hluas no nws mus mus ib tav su kev ua cas txawm mus pom ob txoj kev uas yog kev ncaim. Ib txoj ces du lwb lug xwb, ho ib txoj ces kab nyuj kab twm mas qawj qees xwb. Ua ntej thaum uas cov kwv tij nyob rau tom lub zos laus los yog lub qub zog no, lawv khiav los mas lawv yeej cab nyuj cab twm cab nees los coob heev li thiab. Ces ua rau tus hluas no thiaj li xav hais tias tej zaum yog txoj kev uas muaj kab nyuj kab twm ntawd ces yog cov kwv tij Hmoob uas nyob tom lawv lub qub zog tod khiav los ntag. Ces nws thiaj li taug txoj kab nyuj kab twm ntawd mus. Nws taug taug mus ib pliag zoj mus txog nram ib lub me nyuam kwj ha uas muaj ib tug me nyuam dej. Thaum nws mus txog ze ntawm lub kwj ha ntawd ua li cas lub kwj ha ntawd mas txias txias siab li. Ua cas nws mus ob peb ruam tom ntej, nws pom kiag ib tug pog laus dawb dawb roob ris. Ces txoj qab ke los yog txoj niag kev uas nyuj thiab kev twm ntawd mus txog ntawd ces ho tws lawm, ces nws tsis pom qab yuav mus qhov twg li lawm, ces nws thiaj li noog tus niam tais ntawd. Nws thiaj hu los yog noog tus niam tais ntawd hais tias, Tus niam tais, koj puas paub es txoj kev mus tom lub zos Kua Tooj mus qhov twg mus? Nws hu ob suab los tus niam tais ntawd nws yeej tsis teb nws, rau rau siab dawb roob ris xwb. Ces nws thiaj li los ze zog, nws thiaj hu los yog noog los thib peb, Tus niam tais, koj puas paub txoj kev mus tom lawv lub zos Kua Tooj mus qhov twg os? Tam sim ntawd xwb tus poj dab no tig loo los kaus hniav liab ploog yuav muab nws tom, ces nws ntshai ces nws thiaj rov qab khiav los. Tus poj dab muab nws caum ces nws khiav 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 los txog kiag nram txoj kev ncaim, ces nws thiaj xav hais tias yuav mus tom zos los deb thiab ces nws txiav txim siab taug txoj kev du du ntawd mus tod, tej zaum Hmoob zos los nyob ze tod lawm. Nws thiaj khiav taug txoj kev du du ntawd mus tod, ces poj dab los los poj dab pom nws hneev taw thiab ces poj dab thiaj li caum nws mus. Nws txog ib lub hav ces poj dab txog ib lub roob ntag. Poj dab txog ib lub hav ces nws txog ib lub roob. Poj dab caum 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 nws ces los twb los txog ntawm Hmoob zos Tiam sis los txog ntawd ces twb yuav tsaus ntuj thiab, ces poj dab los caum los tau nws thiab ces nws tseem los pom ib txoj vaj khaum uas nyob ntawm ntug kev ntawd ces nws tias ua ib siab es nce tsob niag vaj khaum no mus saud kom poj dab los poj dab thiaj li tsis pom kuv lauj. Ces tus hluas no thiaj txiav txim siab nce txoj vaj khaum ntawd mus rau saud lawm. Thaum nws nce mus txog saud, cuag li muaj hmoo kuj muaj ib tug mab nyob saud thiab. Ces tus mab ntawd thiaj noog tus hluas no hais tias, Ob, tus phooj ywg, koj mus dab tsi los ua cas koj ho nce tuaj txog ntawm kuv qhov chaw pw no? Ces tus tub hluas Hmoob no thiaj li tau qhia rau tus mab no hais tias, Ob, phooj ywg mab, thov nrog koj pw ib hmo na, vim hais tias puag ta kuv mus ntsib poj dab ces poj dab caum kuv tuaj, vim hais tias kuv xav mus tom lub zos Kua Tooj no tiam sis kuv tsis paub qab ke ces kuv tseem mus ntsib poj dab ces poj dab caum kuv tuaj lawm es koj puas muaj lub me tswv yim pab kuv thiab? Ces tus mab thiaj hais rau tus hluas no hais tias, Ob, phooj ywg, tsis txhob ntshai, kuv mam li pab koj. Es koj muab koj lub tsho hle rau kuv hnav ces ib pliag yog poj dab los txog hauv paus vaj khaum hauv no ces koj muab kuv cuam rau poj dab, es kuv mam li muab poj dab tom caj pas kom poj dab tuag xwb mas phooj ywg, tsis txhob ntshai li os. Ces tus hluas ntawd thiaj li muab nws lub tsho hle kiag rau tus mab hnav ces ib pliag zoj ntawd xwb, tus niag poj dab tuag no txawm sis hu hu hais tias, Zos Kua Tooj, zos Kua Tooj, zos Kua Tooj mus qhov twg? Zos Kua Tooj mus qhov twg? Hu hu los txog ntua hauv qab hauv paus ntoo vaj khaum ces tus poj dab no ntsia kiag saud, ces tus hluas no thiaj muab tus mab pov kiag saud los rau tus poj dab no ces poj dab txais nkaus. Ces tus mab no yuav tom poj dab tiam sis poj dab muaj zog dhau ces tus mab khawb kiag poj dab ntsej muag xwb ces poj dab tso plhuav tus mab ces tus mab txawm khiav kiag taug kev mus tom Hmoob zos lawm. Ces tus poj dab no thiaj li caum tus mab mus tom Hmoob zos. Caum mus txog tom Hmoob zos ces poj dab yeej nco ntsoov hais tias, Zos Kua Tooj mus qhov twg? Zos Kua Tooj mus qhov twg? Poj dab caum tus mab ntawd mus txog tom zos ces mab ho khiav mus lwm qhov lawm, ho poj dab mus txog hauv cov kwv tij Hmoob no lub zos Kua Tooj ces yeej hu hais tias, Zos Kua Tooj nyob qhov twg? Zos Kua Tooj nyob qhov twg? Ces ua rau cov aub uas nyob rau hauv lub zos Kua Tooj no tom ib hmos nkaus. Thaum yuav kaj ntug lawm poj dab thiaj li rov qab los, rov qab los hu hais tias, Zos Kua Tooj nyob qhov twg? Hu hu taug kev tshuav los txog kiag ntawm hauv paus vaj khaum, ces poj dab kuj tsis paub hais tias tus hluas no pw saum vaj khaum saud thiab, ces poj dab thiaj khiav rov qab mus tom poj dab qhov chaw nyob lawm. Tag kis kaj ntug tus hluas no ntshai ntshai tas zog ces tos lub hnub twb tawm tuaj ziab hav tag, tus hluas no mam li nqis saum vaj khaum los. Nyob rau hmo ntawd ces tus hluas ntawd yeej hnov aub tom ntsuag qees tim Hmoob zos tuaj ntag, vim hais tias nyob ntawm tsob vaj khaum uas tus hluas no nce mus pw ntawd ces yeej ze ze ntug zos lawm. Ces tus hluas thiaj li paub hais tias tid muaj Hmoob zos ces tus hluas thiaj li tau mus tim Hmoob zos uas yog cov kwv tij uas los nyob tshiab ntawd. Thaum tus hluas no mus txog tim lawv lub zej lub zos ces tus hluas thiaj li mus noog tau tus hluas tus me hluas nkauj lawv lub tsev. Ces tus hluas no thiaj li mus tham tus hluas nkauj thiab noog tus hluas no, tus hluas nkauj hais tias, Au, nag hmo tsaus ntuj nej pw nej puas hnov muaj dab tsi los ntawm nej lub zos no thiab? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj hais tias, Au, nag hmo peb pw mas hnov muaj ib tug niam tais los hu hu ncig peb lub zos no mas aub mas tom ntsuag qees xwb. Peb tsis tau luag ces peb twb tsis sawv los xauj li. Ces tus hluas no mam li qhia rau tus hluas nkauj hais tias twb yog nag hmo es nws tuaj tom lawv lub qub zog tuaj rau ntawm lub zos Kua Tooj no tiam sis nws tsis pom qab ke. Ces nws thiaj li mus ntsib poj dab, ces poj dab thiaj muab nws caum los, tiam sis muaj hmoo nws nce mus saum ib cob vaj khaum ces mus ntsib mab ces mab ho pab nws, es mab thiaj li khiav los tom zos no lawm, es tus poj dab no thiaj caum tus mab ntawd los tom lawv lub zos Kua Tooj no lawm. Ces tus hluas nraug no nrog tus hluas nkauj nyob los yog tham tus hluas nkauj no ib hnub ib hmos ntawd ces tag kis kaj ntug, ces tus hluas nkauj txiv thiaj li txib ob peb tug kwv tij thiab coj ob peb tug aub xa tus hluas no rov qab los rau tom lawv lub zos lawm. Kuv txoj dab neeg poj dab, kuv tsuas muab tham los xaus txij li no xwb. Yog tsis muaj tus mab ntawd ces tej zaum tus hluas no raug poj dab tom lawm. Sawv daws nyob zoo.